Nizan ah cozah nih ṭhehpiak loin kanmah te kan i ṭheh lai an ti caah anmah tein ṭheh cuahmah lio a si. Mah hin na saknak sau cang ma? Thong hnih le 14 an sak. Mita bok zong nan ngei te tu he mei hri hna ka hmuh bang. Mei lawng te kan hman ti ko. Oh. Kanmah chung kan umnak ah kum li nak si. Kum li nak si te. Mai ka kan hngah kan umnak. Oh. Nizan ah sen the ding sinan Se se an ṭhen sinain kan nawl hna le zei kan ti hnga a namnak cun kanmah te kan i ṭheh ko lai thaizing ah kan ti le. Nawl ṭhan hna. Nan ṭheh tikah hin zeitin kan in ruahpiak hna lai hi ti bantuk um ma? Um lo. Saupi nan rak um saupi nan rak um cang nak a si tikah hin zeihmanh chimmi cu um lo te. Bak lo. Hi hna hin hei hotel pawl an rak pekmi hna kha si kaw. Mah kha hotel pawl hotel saknak ding hna an rak pekmi hna si kaw. Mah kha kha hotel pawl nih khan a kan pekmi si an ti. Kum thong ni 15 le mah hi he kan pu nih hin cawbuk vei ah private ah rak cawkmi si. Hi ka hmun hi hi ka hmun zong khi hi ka hmun zong hi area dih hi si. Le mah khan thong company in a manager ah rak ṭuan piak tu si le mah hi mah hi inn hi hi ka inn khi hmun hnih khi. Ka hi an ka an nam mi khi te. An nam mi cu khi lamchak khi te. Lamchak zong khi aw. Lam hi rak um di lo. Aw aw si si si. Lam rak pem di lo. Kha tikah mah hika he siati quarter an ti a sawng sak a sawng tang kua tang hra hna a sawng um tikah khi le nu riahnak ca ding khi ka khan sak mi si. Aw. Khi ka mah hika tlang liam khi sianginn area khan pa riahnak ding sawng. Zei sianginn? Mount Carmel. Mount Carmel. Mah hi quarter ca ding. Hi quarter ca ding rak sak mi si. Nih cozah nih thei ti lo le mah kha license zong kha a um ve lo. Le hika ram kan ei ka ram si timi an rak cawk ve mi si tikah khan. Ani mah kha kha kan pu nih hin license zong tuah ve lo hin hnangam in ramtang bantuk ka rak si ko caah khan. Hnangam in um ani Rangoon a um ai. Si si si. Tikah atu cozah nih khan vai hotel hmunhma pek ding khan kum thong nih 16 an pek ve hna. Kum thong nih 16 an pek hna le kha tikah zia kan mah hmun pei si cu cozah nih kan pek si ti si. Nikum ah sam hna an tar mi si. Nikum lawng an tar mi si. Le kha ti si tikah khan ah cozah nih pei kan pek ve cu ti khi si. Cozah zong nih khan zia kan va ṭin piak tikah UHC sinah kan va ṭin piak tikah khan ah kan thei lo cu kan rak ve cu ti khan an ti ve. A ti hlei awk lo voi tam ci zong pui si. Cu lo le kan rak pek hna lak lo le ti lam bia an let kho ve ti lo. Le kha khan asine asine lo si le zo che ti hong ko pe ne ti kha a donghnak ah an ti mi si zo che kan pe kho ve hna. Le kan ni zong a kan ṭhiah piak rua lo ti khan kan ruah. Zo che i hal ding lawng kha si cang. A sung khan zo che hal mi kha pe hna lo le nizan ah cun ṭhiah ding kan ruat. Ṭhiah zong kan ṭhial ti. Kan ṭhiah la ti kan lau la ah zei kan ti hnga bai ṭheng i ṭhehnak kha cu kanmah te thaizing kan i ṭheh ko lai ti le hitin kanmah kan i ṭheh. Kum li nan um cang va si kaw atu nan ṭheh i khoi ka nan um lai. Tikah sianginn tikah tikah sakmi sianginn pakhat sawng ca i rian an Sianginn sianginn wine chungah buk nan tom chung. Kan tom chung lo lo si. Hmailei kong cu Pathian lawng lawng nih theih lai cu. Si si. Hi hi. Kan caan khan khua kan khan piak te ko sa. Zong he atu tama pawl zong he vai la vai hlawh hlawh pek in kan ṭhet hna si. Ni hlawh pek in ṭhehmi si tu Hakha zungthiam ni hlawh cu thongkul thonghlei riat thonghlei nga an si. Thong hra thong hlei hi thong hra. Thei kho rih lo. Khi ka na khin zo lo cauk hna tampi um khi. A tang zong khin um i khi. Thlanglei zong khi. Hi Mount Carmel sianginn i border sawng caah tiah ruahchannak he rak sakmi si. An ṭheh cuahmah lio si. Thing-ai zong an um ko hih. Ka cu minung umnak si dawh si. Thing-ai zong a um. Arpi farual bang umnak laklawh in khuasami tampi um dawh an si. Inn khat hrawh a si. Zong hi Mount Carmel biakkung hmunhma deuh si rua. Nizan an tar an si. An hrawh dan hi zeihmanh lak awk um sasai ti lai lo. Cozah nih nanmah tin rak hrawk uh an ti lio khan hrawk hna selaw zeimawzat cu lak pah awk um men hnga. Hi ho inn dik si. Khi cu inn khi cu him. Na min kho dah si? Khen Bik. Khen Bik. Cawbuk. Cawbuk hlah dil lo mi ka si. Dil lo sang um mi Khen Bik si. Nang na hmun hi a kau ngai i zei an in ti ve ma? Chunh cia hna si dih fawn he. Mah hi cu keimah nih ka chunh chom mi si. Ni kum kum sa khan ka chunh chom mi si. Cu tutan cozah nih ṭheh an ti hin zeitin an in ti ve mi um ma? Cozah nih zeihmanh in kan ti lo. Zeicahtiah ahcun hika miupat lan an chunh hlan i a rak um ciami pawl kha pawl kha cu ṭhehter cu si lo. Atu khi ka khi kei hri cu simanking chung a lutmi kha si lo. Oh, simanking chung lutmi si lo te. Khika khi caw in si te. Si. Caw zat na zuat? Caw 30. Caw 30 na zuat. Nang cu kan hmun ṭha pi na ngei i cozah nih an in theihpi kan ti lai cu. Si si si. Atu hi. Cozah nih mipi simanking kong he pehtlai in an chim lio khan tah zei ṭihphannak na ngei ma? Cozah nih tah nangmah pumpak kha tonnak na ngei ma? Ka an ka ngei lo khi cu. A rak luat hrim mi. Oh, a rak luat hrimhrim mi a rak si. Hi ram kong mi hi nan rak cawk mi ma si maw? Nan pupa ram ma si? Vei hlan kan kan pa ta si. Nan pa ta, nan pa Oh, kan pu, kan pa ta si. A rak cawk mi ma si hnga maw? A hlan ah khan cun ramlak pi a rak si sachet mi a rak si tikah khan duhnak poah ah khan lo thlawh khawh a si. Satil zong zuat khawh a si. Mah khan rak tuah mi kha rak si. Nizan i inn hrawhpiak a tongmi hna pawl kong na ruah ah zeitindah nangmah na lung na lungthin Ka lung cu a ṭha lo ngaingai. Cozah nawl cu kan zulh awk si ko. Cozah cozah cu mipi nih cun zeiti kan ti khawh hna ding kha si lo caah khan an hei kan hrawhmi kha si lungthu cu a ṭha lo ngaingai. Na rianṭuan lakah hna kan in hnawh i hna ka van in hnawh ta i nangmah pumpak kong na vun kan chimhmi le hi vawlei kong na kan chimhmi cungah tampi ka lawm. Kei zong tampi ka lawm. Ka hin phung ning tein Palawa lunghmun i tiin inn hmun an pek hna i inn saknak nawl an pekmi hna hi thla kua thla ni 25 ah dih ding si tutiang an thok rih lo. Zei ruang dah an thok lo ti zong hi a thei lo. Kan inn ka hin sipin inn hmun inn saknak ca ding i tangka dihmi cu mah zat khi si hi dot nih steel structure thir tung in sakmi inn si. Philip Khimang ti si tuanbia tawi an ṭialmi si. Maka hin hmun rawn ṭha pi si. Mah cun inn nganpi sak i timh dawh an si. Tung lawng an bunh rih rua ka ti. Ate an tung bunhnak hi san sa pah dawh si. An ṭheh lo caah nizan ah khan seh ngan in an nam piak hna i tung a kiakmi zong a um. Tanphanat tuah loin a chungah concrete an thlit chih ko hi. Inn hi ngan ngai dawh si tu hi. Biakinn phunphai a lo. An nam piak hna. Nawlngeitu le hohmanh um lo caah zeihmanh hal awk kan ngei kan hngal hna lo. Ka hin kenci thing an i chiah ciami an si. An nam piak dih ko hna hi. Cozah zung zung hin deih inn ṭha taktak sak an i tim. An sak cuahmah lio si. Ka cu khi thlanglei pi khi hmu si. Thing le an rua zong khiah dih. Cu mi sak Pakhat. Cun ka hin pakhat si. Tampi kan kal kho ti lai lo caah a langhlat hin an zoh ko hna seh. Kan lam naih ah pakhat. Pin deuh ah khin pakhat. Khi ka chaklei khin inn ngan nawn si dawh si. Zong khi si ṭhiamṭhiam. Pawngkam hi thianhhlimh zong um lo. Tuk zong lo pah. Bia tampi chim ngam a si lem lo. Khi ka hrawnghrang zong khi tlawmpal hrawng si vun nammi hrawnghrang si ko khi. Ka cu CCF, CCU thlang an si cang. Cozah zung caah Sology nih an sak cuahmahmi si. Hi an sak lio hin ram ngei he an i nawl thiammi maw si hnga zei buaibainak hmanh thawng kan thei lo. Hakha College si khi. Hakha College khi vun i dawh ngaingai. Inn an hrawhmi pakhat a um. Thlanglei hrawng zong kha langhnak cun um pah kho men. An hrawh piakmi hna. Sim hrawh awk in sakmi dah si theih si lo. Ka hi khuahelnak lam a ra i ka diltlang si. Diltlang thlanglei pi ah khin hrawhnak ah har deuh seh tiah lo. Ke thlanglei pi khin hei sak. Khika zong hrawnghrang khi tung an phawinak hrawnghrang seh a nawnnoknak hrawnghrang si dawh si. Tanglei hi zong hi khuahelnak ca an tuahmi si. Tiluannak ṭha tein sermi si rih lo. Tampi tuah hau rih. Cun a pawng ah ka hin hihi lamchak i sakmi si dawh si. Lamchak khika hrawng khin sa hna sehlaw a dawh. Cun ka khin a thlak i ka hin lamkam a nor hna sehlaw a dawh. Thirhri hling an zammi te cun um pah. Ka khin an nammi pawl an dum tuahnak le khika khin biscuit maw mai maw a um. An ṭheng dawnhmi hna kha cu hlunh ngai dawh a si. A zei hi dah si hnga tiah sullam cu um lai. Lam an kauh hnu in inn ṭha inn ngan an sakmi ruang zong a si khomi si. An chim duh cun anmah kan va hal tuah hna lai. Kan rak umnak kong in kan chim ko la ti. Oh, si ko. Hi hika zawn hi sau nan um cang ma? Um. Thong hi kum hlei ruk in. Thong hi kum hlei ruk in. Ma vawlei hi nan cawkmi ma si maw, nan ṭhenmi hna ma si maw, te bantuk in dah nan rak ngeih ning si? An ka ṭhenmi si. Oh. Nan mah tak khika ummi taktak ta nan si khika mi? Kan ni hi vai Hakha kan si ko i ka pa belte Thantlang Farrawn si, ka nu hi Hakha si. Kan nu belte cu Hakha, a nu Hakha, pa Hakha si ko. I inn kan hlang lam nga lei sin ah khin ma cu thong hi hlei ruk in khan ma ka zon he kan pu nih vawlei te he a kan ṭhen ve i pungsan ṭi a ummi chung tein pungsan ṭi a neihnak he thong hi kum li in a neih i kannih hi thong hi hlei ruk in ka hin kan um. E inn belte cu kan sa kho lo i thong hnih hlei riat ah khan vai lo than te cu ti cu hi kan rak saknak cu si. Mah nan inn hi pe zat pe zat da si? Pe 20 pe li pe hlei ruk. 24 pe hlei ruk si. Inn ngan nawn si. A sat ti pe ruk si si. Hi maka i nan nan umnak kha ta sau cang ma? Mah inn nan sakmi hin. Oh, maka cu thong hnih hlei ruk in Hlei ruk nan um be. Dokha ti ti kan um. Oh, khika zawn. Muka sakmi khi nan um. Hi mah inn hi phung ning lo si caan nan ṭheh lai tiah an in ti hna ma cozah nih? An kan ti i taza an kan cuai i makha zung zong ah ṭi a zia vuiruk kan chuak cang. Vuiruk kan chuak i ka um ning le ka ṭhut ko ning zong cu an ka hal i ṭi atu ci pa zong nih a hmaan ning tein bia kan ceih hna lai tiah a kan ti i mah tikah cu bia zong cu a hmaan ning le hmaan lo ning zong cu zeihmanh a phi a chuah hlan ah mati hin theih piak dih cu ka si ko. Nizan ah khan voikhatnak kha cu an in lanhtak rua hna. Oh, voikhatnak an kan lanhtak. A voihnihnak ah an in rak an rak kir hnawh i maw an rak nam than. Vai si a voikhatnak zong ah khan vai palek bo thum pa nih khan kan kan ṭhet le lo ma hi cu ba meeting chungah pei minung ummi cu kan lenhtak hna lai tiah kan ceih kha tiah a ti i makhan tiah an ti an len an len in khan vai vuanci nih ṭhet ṭhan ko u tiah an ti tiah nazi cheu chungah lawng kan in ngan hna an ti. Nazi cheu chung cun inn ṭheh le zeitindah thil vei cu zeihmanh kan tuah manh lai lo caah kan nih cu kan ṭhet le lo, thil zong kan chuah le lo tiah kan ti ve. Innchungkhar pe zat khuasa dan an si maka hin? Innchungkhar hi kanmah nupa le kan fale paruk an si. Nan fale paruk, nan zapi te pariat. Minung pariat khuasaknak an in hrawh piak hna tikah atu hi nizan nan hrawh cang cu mu. Zahan zan zeitindah khoika dah nan riah, zeitindah nan chumh ning? Zahan zan kha Mati khin ka rawl kan chuannak cu ka te khin si. Mati te khin leng ah kan chuang i mati te khin kan ei i a ih tu cu vai hawikom theih hngal vel ngei khong hngal vel ngei pawl nih khi dokha te te khin kan hlanh i ruah sur sual ahcun nan cim dih la cu ta mati cun umnak nan ngeih lomi cu mah te tu hin hmang nguan kan ti ma khi vai kan hawinu nih a kan hlanh i ma cun muka a kan pek i mati te khin kan riak ko khi. Ka chung khin mah ka khi minung pariat nan riak. Minung pariat kan kanmah chungkhar pariat kan si a kan riahpi mi he cun vai pahlei pahlei khat pahlei hnih pahlei hnih si tak. Aw. Si atu cu hitin hrawh piak cu si cang e. Zahan cu zan khat lawng va si rih cu mu. Hi hnu hi tah zeitin dah kan khuasak ning hi si lai kan umṭhut ning si lai timi nan ruah ning ruahmi cia nan ngei maw? Cozah nih tah tahchunhnak ah kum kum hnih kum thum pi nan um cangnak inn a si tikah zei bantukin kan hrawh lai an ti tik khan biachimnak an ngei ma? Nizan ah khan cun an hrawh lai ah khan a timi cu maka zawn hmun in cun kan hrawh cang hnu cun nan um kho ti lai lo tiah an kan ti ruang an vai ṭheh dih le hrawh dih a si ahcun nan um kho lai lo an ti. Asinain kannih cu umnak hlei le inn hlei kan neih lo ruangah inn le kan hlang kho lo mi har te kan si sifak te kan si ruangah maka zawn hi cu lo hi cu kan pawcawmnak te ah kan ti kan um ve mi si umnak hlei kan ngei lo i ti te hin ta lamkam hin kan um ko la. Kalnak hlei kan nei lo, inn le kan hlang kho lo, inn man kan liam kho lo, nan thei bangin Hakha cu inn hlan man ni le a fak ve cang ṭung i inn kan hlang kho bak lo. Hoi ta ngakchia siang kai lio mi. Ngakchia siang kai lio mi hi maka zawn in hin ngakchia siang kai lio mi hi pali an si. Pali an si. Kai. Upa nu hi tanghra vai kum hnih kum thumnak si ding sinain kan kaiter kho lo i a nau tu hi tanghra ka khin ka te hin a kai ve i a nau le zong ka zawn te hin siang nan kai ko. Ma cu cu nihin hi ta siang nan kai ma? Si siang nan kai. Siang A um an kai. cu atu a dam lo mi ka fahniang a chang te hi pa te hi a dam lo i tang tang zi kai mi si a dam lo i atu hi a um inn chung ah it ko. I a hniang te hi mucu kai mi si natein mati thil kan ton dih ruangah mucu zong kan thlah kho lo i ti te hin a kai lo in an um ko. Tak. Cun ta hi hi bantuk mu video rak zohmi sinah hin biacah ding nan duhmi nan sining. Eh, atu ah hin vai ti a rak zohmi tete hna zong nih an hei kan hmuh vawlei in ti hiti harsatnak kan tonmi hi a kan vai a kan zawnruatmi zong an tampi le mihin hna cungah a dawtu tete dang cung zongah lawmhnak tampi kan nei. Innpa chakthlang zong nih atu zong vai harnak a tong ciomi hmanh nih a tong vemi inn an ṭhehpiak vemi hna hmanh nih hika zawn hin an ra i an rak kan hnemh. Kan i lawm ngaingai. Zei ruangah ti cun kannih cu hika zawn te hi kan umnak hmun a si tikah, khua kan saknak hmun a si tikah an khuaruah khua hi an ruah tik hin an lung a fah, an kan fahpi cio i mah bantuk i a kan ruahpi mi hi vai kannih zong an cungah kan i lawm tuk ti kha chim ka duh. Ma cun vai ki bantuk i kan vai mi har mi ca hna ah hin khua a ruatmi le vel a ngeimi cu Pathian nih thluachuah tak in pe cio ve ko hna seh timi cu chim chih ka duh fawn. Atu hi hika hin mah caan pheo hin anmah nih mah nan nan chuahmi si, anmah nih an tuanmi. Kanmah nih zia ti cun thil kha a nenh dih tikah khan chuah lo awk a ṭha ti lo i chan phio kha cu nan khuasak nan khuasaknak thil vialte kha kan khuasaknak thil vialte kha a nenh dih. Facang chiahnak pung kan i chiahmi zong a kuai dih, kan seti zong kan cabuai zong bai a kuaimi tete an um tikah ka khin khi seti Kan kuang zong dep dih. Khi kan kuang zong a dep dih, a rawkmi tete zong hi a tam ngai. Kan solar zong tla hri zong cat dih na ten solar cu khan kan hei hman chih i mah ti khan a rawh dih tikah, a nenh dih tikah cun hawh lo awk ṭha lo khan phio khi cu kan hawh i thilri cu kan lak cu a hauh ca khan kan chung thilri kan lak nak ah tihin kan hawh mi si. Fimtawl ta nan i tim ma? Zeitin? Fimtawl hi tu lawlaw se cu kan i tim lo. Kan fimtawl te ko. Kan fimtawl te ko la natein lawlaw se cu kan i tim lo. Zei ruangah kan zang ah kan zin tuk ve. Kha le zang zong kan nei lo, kan ngaihchia tuk. Fimtawl zong a chiahnak zong cu chiahnak zong um hlei lo, ka ṭhiamṭhiam hin chiah si ko hnga. Tak tak. Hi ka hin hi bantukin atu nan mah bantukin a um cangmi hna, an hrawhpiak mi hna, harnak a tongmi khi zei kan ti lai, an um pah hnga ma ka hin? An um ve. Inn zeizat hrawnghrang dan si hnga? Kanmah lei ah hin kan ka lei hin cun hika hin kanmah hi kan si. Kan chak he mah inn hi he a biapi mi cu nan thlang hna cu ngakhor nganpi um kha. Aw aw si. Mah ngakhor nganpi umnak kha an hnu deuh nan sak ti khi ma si hnga, zei ruang dah ma cun hrawng hnga? Atu a thal ka dak pi an le aw a siar i an leh mi pi zong khi inn ngan ngai si khi khi. Aw ma khi khi ka khi a ihnak hmun si. Ma khi E ma ka zawn te hi a hme deuh mi te hi a rawl chuannak si. Ah. Ma ti te Umnak an hman cuahmah mi si te. Si si, atu amah zong A ngeitu ho dah si ma khi? Tial or si ne i ani cu a dam lo tuk ruangah khan inn ah inn a hlang i ti te cun um i a fapa ning ha. A dam lo ruangah Hakha khuachung ah inn a hlang i a fapa ning ha inn an leh piak. Ani ta tu zeitindah um? A pawng inn fate Oh, inn fate nak khi cu Ar inn si. Ar inn, ar inn tu si. Ar inn thlang te khi an saknak khi vai thong hi le kum ruk mas kha thong hi kum sari ah maka khi an rak sak cang an ti. Maka ramlak i zapi pa lei lei lo rak kawl lio zong hi ma hi rak hmuh zungzal cio khi rak si. Maka zong kanmah nih kan rak han hin mu. Tak me hi cu nan hawi le inn si Ani cu an um lo. An um rih lo, kan um ve lai an ti, an um man rih lo. An um man rih lo. An hrawh dih. Nan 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 riahnak te cu kan vun zoh ta tu lai e. Atu hi zeidah nan saknak mi hi? Rawlchuannak. Rawlchuannak. Rawlchuannak kan kol lo ahcun ruah sur lak rawlchuan awk a ṭha lo e. Rawlchuannak pakhat. Rawlral lio in rak kan bawmhmi si. Lo law hika hin thong hnih le kum 15 cun vawlei kah ruangah harnak kan rak tong i hi bantuk inn te hin khua kan rak sa. Atu cu kan cozah nih inn an kan hrawhpiak i hitihin hika hin minung 12 an um. A dam lomi hei ti bantuk umnak khan zeitindah damnak a hmuh khawh lai? An ngai ngai ko. Ti atu i ka hi kan kan fapa khi mi cu mi kan fapa hna khi cu dam lo i Si din in tihin inn chungah aa thok. Camnak in a kan ṭanpi cio u. Ka hin rawl an chuannak cu si. Ka hin. Hmm. Ya tu hi nga sa le ar sa nan ngeih ṭung. Oh, ma hi hi vai dawtu kan u le nih an rak kan an rak kan put mi si kan hawi le nih. Hmm. Ka hin zan riah mei ah tiah Nga le ar an rak put hna. Khi biscuit le kopi zong khi an kan put mi si. Phun cung i ummi khi. Tihang. Hitin ni zan ah an ṭheh dih cang hnun tuzing hrawnghrang ah hotel nawl ngeitu pawl mu nan sining thil sining rak hlathlai in rami cu an um ma? An um lo, hohmanh an ra lo. Kan, kan inn kan saknak hi lam an cawh hlan ah kan sak i vai kan sak lio pi ah lam hi a rami si i lam le vai kan inn zong hi aa kaih lo lam tang ah kan um. Ya cun kan sak hnu le kan bengh hnu ah lam hi an cawhmi si ruangah lam tang ah a um i e cawi ṭhan pei hauh le hi lam a ra i vai kan hmunhma te zong hi a rem tuk hi ta tiah kan ti i kan cawi manh hlan ah ma ti hin an kan hrawh piak dih ṭhan. Lam lam an cawh lio hin nan inn hi rak nan rak sak cang va si kaw lam cotu pawl nih tahchunhnak ah i dinhnak hei ti bantuk kan ti hal ti kan ding ta lai ti bantuk in an ti caan khi um ma. Si mah i lam an cawh lio ah khan kan rak cinthlak mi te khuahra te hi vai ei awk a zat lio te si kan rak phup piak hna i mah te kha kan rak buh piak hna i lakphak ti te kha kan rak dinh hna lam co pawl zong a min ka thei lo seh ngeitu cu van khia si van khia seh nih a rak cawh ka zon lam Dawr thar khuabawi Dawr thar khuabawi E ama van khia lila zong kha au ka tha pa zong kha a rak rai a rak kan leng zong cu ei ve lo zong ama zong cu kan ei tar chi. Si. Atu hi ruah sur hi dornak reprai ngei loin tihin an um ko. Ruah sur lakah tihin Ruah sur lakah. Khi inn te khi bawi pawl umnak ah an vun ti chommi si. Inn an ṭheh lio kha bawi pawl nih an ṭhut hmun ka khin an zoh ti si. Anmah zohnak ca sakpiakmi deu si. Nizan inn an ṭheh lio ah bawi pawl zohnak ca, bawi pawl ṭhutnak ca an sakmi si. Baibal ca chung i Rom khualipi mei kangh lio an zoh bantuk kha cu si rua lo. An eidin, an einak, an i hnawhnak pawl. khi anmah nih cun nan hmunthur nanmah te nan i thianh lai an ti. Anih an ei an dinnak an hmunthur cu ka han an kaltak dih. Thli nih a choih dih cang hna. Hnu hmanh ah tang len rih khi. He khi. Hi bawi pawl eidin an tuahpiak mi hna an hmunthur si. Khi hna cu kum zat dik an rak um cang. Anmah cu an um ti lo i. Hi inn sining kong ka khin mi an um i ka va kal tuah lai. A ka zawn hi caan saupi lo an rak tuah cangmi si. An inn rawh caah inn an thar an sak i an rak hrawhpiak ve hna. Lam kalnak hmun ṭha lomi lam an i cawh chom i ka khin an rak ser i ka hin an fungvei le ka khin an thing ai hna khi zoh hmanh thinghlun lawng te si khi rop lawng te si cang. A khan ka hin an inn ani hi a tawi an tawi piak hna an ngalh piak hna. Ka hin an meheh zuatmi tete zong an um. Hi ka pin lei khin vok zong cu um nan. Cun ka hin ar tete an zuatmi an um. Khuasaknak ah ṭha tein rak hmanmi a si tinak si. Ka hin an tipet te hna, an ti chiahnak, an umkheng chiahnak an um. Ka hin an si. Ruah sur tung ka hin an rawl chuannak hi mah rawl chuannak hi vok rawl chuannak nan rak tuahnak na hmanmi ma si. Atu cu atu cu rawl chuannak hman hau cang si. Mah ka nan umnak hi a sau ma cang? Sau cang. Di in te kan rak um lio cu sau tuk cang. Di in te nan rak um te. Ma hin min min saupi khan kan um e. Min a kan min hnu khan kan i Dau kha te um lio ah khan kan tham ma khan an min ve mi si. Khi ka chaklei khi a rak min. Cun a chaklei hrawng i a sen nawnmi nan hmuhmi khi CCU Bible sianginn kha si. Bible sianginn tang bak kha si. Cun ka han an sining an vun kan chim lai. Nan min le Keimah ka min hi Ceu Or ka si. Ceu Or si. Kei Tuan Cuai. Ceu Or le Tuan Cuai an si. Hika an umnak hi saupi cang. Thong hnih le kum nga hlan pi ah khan thong hnih le kum 15 hlan ah khan si dawh si. Cun lo in an rak tuah i khi ka zawn ah deuh ah khi pin deuh khin di in an rak sak i cu di in cu mincim nih a hrawh caah hika hin inn an sak. Inn an sakmi kha caan pheu thar an vun thlen tikah inn thar a lo. Hi cucu nizan a hrawhpiak ve mi kha si. Nan rak umnak kong le nan sining kha tlawmpal vun kan chim to hau deuh dah chim lai chim kho deuh mi a ral ṭha deuh mi. Chim kho. Vun chim ko nangmah kan chim lai bawm u. Chim ko. Vai. Nangmah van chim ko. Hram thok ah Mangnawl Mangnawl ram si ko cu. Mangnawl ram si. Oh, Mangnawl ram si nga kan le nga kan khi a tuah dih. Ma cun thlai khathit vialte kha cawh dih se sen. Ma kha hika te hin lawan o di in te cun vai inn cun rak sak ve. Ma cun lo cun chawh. Kan ni nih ka hin di in te cu kan sak ve kan thlawh ve. Kan nih khan pu le kan si. O Mangnawl a nupi a ṭa le kan si. Makha kan nih di inn ten kan sak ve. Makha min cu a min tikah khan vai a kan net dih tikah khan vai kan phong voi he kan kan thlam he net dih tikah khan ṭhial lo awk ṭha lo kan i ṭhial. Inn lei ah kan tlung kan i ṭhial. Makha hnu khan kom vai a van um mi hi hmun lam an chun hlan ah hin kan der ṭhan. Lam an chun hlan nan rak der cang mi si. Hi lam an chun deuh hlan hin kan van der mi si. Ma cu inn an ṭhial lai tiah an in ṭha tein an chim hna ma? Oh, bai. Mah ten ṭhiat u tiah. Bai inn kan sak hnu ah khan inn kan sak hnu ah khan bai nan sak lo ha ve nan i ṭhial ha ve tiah khan an kan ti. Nan chim hna lo ma ka han thlam te rak um cang mi kan si tiah. Kan ti. Ca zong cu an ṭial ko. Ca zong an ṭial ko. Vai ni khan hi cawbuk au ka ṭha pa le vai sipin si rua. Makhan pahnih an ra i hi ceu or ka si ti kan thlam ṭhing te kan ngeih mi si ti a sawh piak hna. Ka hin vai kan rak um ee ti min a cinh ruangah khan kan kan thongvoi le vial kan thlam kha a nenh dih tikah khan kan i ṭhial ee ti kan i kan i ṭhial hnu kan hika hin atu hi kan kan vei ṭhan mi si ee tiah a ti. Ma cucu cawbuk o ka ṭha le sipin si rua ka ti. Bai cawbuk o ka ṭha cu ka theihnak khan sipin pakhat pa kha ka thei lo. Mah nih cu a min an lak. Ma cun inn hmun kan in pek ṭhan hna lai hei ti bantuk cu zeihmanh um lo. Khan chim lo. Chim lo. Nan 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 i ṭhial hau ee. Nan i ṭhial hau nan kal hau an kan ti. Atu i Ma kha an ram pei si cu ti khan kan rak ti. Tu hi hi ma ti hin an in tuah piak ko hna i ma hi he nan ṭha tein nan phongh ṭhan lai maw zeitin nan tuah lai ma hi inn hi? Oh ma cucu zeitindah kan tuah hnga ma cu? Inn lo a ngeimi a ngei lomi kan si tikah khan kan phongh ṭhan i Ma cu ka hi inn kanmah duh ahcun kan inn chang hna nih cun tawng hlah u an kan ti. Zong kha I thin um ko seh tawng hlah u. Vai anmah nih vai a kan ṭhetmi le vai mi nih i lak hnu seh tawng hlah u a kan ti. Ma cu kan nih ma cu an tawng ma a kan ṭheh piak mi nih a tawng fawn le a pam lo ma ti khua ka ruat. Ma ma hi hi zeitik tiang dah nan umnak ma inn he? Zeitik tiang? Tianzan tianzan tiang nan um ti ko. Zan zan an hrawh cun Oh, ni zan a Ni zan an hrawh cu mu an hrawh zan zan cu khua dah nan riah. Zan cu inn ah kan riak. Oh. Mi inn tang oh vai mi inn tang ah kan mi inn tang ah inn zong kan ngei lo. Oh, mi inn tang ah. Mm. Tak. Innchungkhar khar pe nanmah pahnih lawng man an si nan fale. Kan fale ka fale cu vai in si paruk an si. Oh, ka dang ah inn dang inn dang cio an um dih cang. Siseh. Ka hin hi nan vun hmuhmi si an dum hrawnghrang tlawmpal kan vun zoh ta rih tuah lai ca. Ruah sur pah e hi. Hi thei ka ṭhit le bei te hna cu na kan le lo i aw hi nga kan le. Khi ka khin a thlanglei zong khin hrawh te nga khor pawng khi. Ka hin inn khat khi inn thum an hrawh ka hin. Khi ram a ngeimi lawng te nih khan a sak ve ma cu cu an kan chuh lai ti rua. A sak ve ka hin a lang ti lo hi inn khat an hman dih mi cu. Mah nga khor khi thlam rak um lo te. Hi ma thlam rak um hlah. Hika hin thlam cu rak um hi. Hin fangvoi te hna cu an rak cin. Fangvoi te hna cu an rak cin kan nih nih hika hi kan cin mi cu si. Ma kan hika hi cun hlei kha ṭhit lawng te nan cawh mi cu khi. Khi thlang paoh khin hlei kha ṭhit atu hi lam an cawhnak zong hin hlei kha ṭhit an rak tuahnak si. Hlei kha ṭhit lawng te. Ma khan thlaici va fangvoi te hna cu an rak cin. Sata. Ma cun khuhlu hei ti mu, yar hei ti, sathuma hei ti te hna an rak cin. Nan caw nih khan hau kha an kulh ko na te khan thiar hring khin an kulh. Ma kha hau kha caw nih a ngan ve lo an ter an pei ma khan lu te. An ban tha cin mi la khi an thil cin mi vialte cu caw nih a thluk a ngalh a ei. An tung pawl an hrawh piak mi hna si. Ka tuk cang. Kal cang ko ning.